co? I co teraz? Zimno bardzo. Jezu. Zimno mi nawet w tej kurtce. No, trochę jest dzisiaj mam Ale trochę się przejaśniają jednak te chmury, nie? No, trochę. Mam takie A widzisz przejaśnienie. ciemno? No widzę, ciemno mam wszędzie. W dupie też mam ciemno. To od ciągu tego od wiatru. No i dużo okien otwartych jest, no. No i co, znikło to gówno? Patrz, no to. Nie jest, bo chmury zasłaniają. No chmury, wiesz dlaczego lecą? Bo my się obracamy przecież. Ziemia się obraca, kurwa. Tylko my tego nie czujemy. Bo mamy grawitację. Jakbyśmy nie mieli grawitacji, to byśmy kurwa latali w powietrzu. Kurwa, jak kosmici. Tak? Jakie coś... No dzięki grawitacji chodzimy. Rozgrzeje ci. Dobra. Już tobie musi. A co? A to, my tego nie dowiesz się na fizyce, jak będziesz miała fizykę. My się nie dowiemy, tak? Co? My się nie dowiemy, my nie wiemy. No ja nie jestem jakoś tam magister, to ja się nie znam za bardzo na planetach, ale miałam coś tam w szkole. Więc może się mija, a my nie czujemy, jak ziemia się kręci. No kręci się, bo przecież niebo się rusza. Nie widać, ruszamy się. Budynki też się ruszają? Nie wiem. Nie, budynki się nie ruszą. Tak, budynki się ruszają. Nie pada? Tylko zimno. Dobra, chodźmy lepiej. Nie, niech Emilka sobie nagra, daj jej. Tak, nagramy Klaudię. Powiedz Klaudia coś. Cześć ludzie, witajcie w nowym odcinku. Tak. Pierdzi bąki. Powiedz jeszcze twój kanał. Klaudia Kociak i zostawcie. Zostawcie suba na kanał. Tak, i łapki w górę też. I nie śpijcie całą noc. Tak. Bo my tu na balkonie marzniemy. Wow. Tak. Dyskoteki, szabadur. Szabadur, ale zimno tu w chuj. Już koniec. Dobra, koniec, dajcie suba na wychodzimy. Dobra, suba i łapy w góry. I wychodzimy. Ale kurwa zimno. Kurwa, jeszcze jakiś duch straszny. Nawet nie, Dobra, żadnych duchów nie nagrywamy. nawet kurtka mi się, nawet się w kurtce nie